Croeso i'r trydydd yn ein cyfres o nosweithiau Gymunedol. A heno, wrth gwrs, mae'r ffocws ar Porthmadog, neu Port. Ac yn ymuno â mi, mae'r bardd a'r nofelydd Lle Madogs, a'r cerddor a'r cynhyrchydd radio Dylan Meirion Roberts. Wel, gyfynwyd i chi'ch dau i weithio efo'ch gilydd i greu trac fydda'n adlewyrchu hanes Port, a bydd cyfle i ni glywed mwy am y broses yna nes ymlaen. Ond yn gyntaf, mae'n siŵr, yn deg i ni ofyn am eich cysylltiadau hefo dre Porthmadog. Yn ei cychwyn hefo chdi Dol yn gyntaf. Wel, yn wreiddiol, o'n i'n enedigol o Penrhyn Deudraeth just lawr lôn, ond mam o Porthmadog o wreiddiol, a nath ni symud yna pryd o'n rhyw 6 oed, a fan'na nes i gael ei magu tan symud o'n rhyw 19 oed. Felly, Hogyn Port swn i'n gael yn hyn, snad dwi'n Penrhyn, wedyn na i fynd o'i Hogyn Penrhyn ydw i. Porthmadog dwi'n cyfrif yn hyn fel yn enedigol, lle. Felly, di gael ei magu yna, swn i wrth y modd cael symud nôl yna un diwrnod i Porthmadog neu'r Borthegest, i ddweud y gwir. Na ni. Lle wrth gwrs un o Lanffestiniog wyt ti, ond efo cyfenw, mae'n ddrwg i ni, fel Madogs. Os gyn ti gysylltiad efo'r William Madogs enwog nath godi'r cob a helpu creu y dre? Dwi'n siŵr bod na'n rwla, sef yn ormod i ddigwyddiad i beidio, dwi'n meddwl, ond dwi'n mynd un am helacha, felly dwi'n mynd i roed ymhen ar y bloc heno a dweud bod na, rhag ofn i rywun. Ffeindio allan fo fi dweud clwydda mawr. Ond fel dyn ni am glywed nes ymlaen, mae twf Porthmadog yn hynod ddibynnol ar dwf y fasnach Lechi o ardal Llanffestiniog a Blaena, felly mae'n addos iawn, dwi'n meddwl, cael chi'ch dau yn cydweithio ar y prosiect yma. Ond bod twf Porthmadog wedi dod yn bennau efalla oherwydd ei chysylltiad a chwareli Blaena a'r lein fach gul o fanno, mae rhaid ni gofio hefyd bod na dramffyrdd eraill yn dod â Llechi i Port, i lawr o Gwm Croesor ac un arall o Gwm Strallyn a Gwm Pennant. A dilyn darna o'r dramffordd honno nes i heddiw ar yn haith. Chwareli digon byrhoedlog sydd wedi cael yn yr ardal yna, Prince of Wales yn top Cwm Pennant a gorsedda wedyn yn Cwm Strallyn. Ond mae'r ddau, iddyn nhw fod mor ddyrhoedlog, mae'r ddwy fel dylwn i ddeud, yn rhan o'r cais i UNESCO i sicrhau statws safle treftadaeth y byd i chwareli Gwynedd. Ochr yn ochr, wrth gwrs, a'r mentra mwy llwyddiannus a mwy adnabyddus yn Bethesda, Dinorwig, Dyffryn Nantlle, Blaena Ffestiniog ac yn y blaen. Wel, dyma'r hanesydd Dafydd Glyn i esbonio pam bod nhw'n rhan o'r cais ac i roi ychydig o hanes y ddwy chwaral ddiarffordd yma i ni. Paham chwaral Prince of Wales a phaham chwaral Gorsedda, paham dyn nhw'n rhan o gais UNESCO. Methiant llwyr fel busnes. Wel, mewn gwirionedd, hwnna di reswm i ni cynnwys nhw yn y cais. Maen nhw'n cynnig tystiolaeth glir o sut oedd chwareli yn cael ei redag yng nghanol y 15. Nid jyst y chwareli ei hun, ond y system cludiant, y gorsedda reolway oedd yn cysylltu chwaral gorsedda efo'r melin slabs mawr, tu mawr yn Ysbyhandy, a fforthladd Porthmadog, a'r cangen the Gorsedda Junction and Porthmadog Railways, enw pretentious ofnadwy, a nath cysylltu Braich y Big, cyffordd yn Braich y Big, a chwaral Prince of Wales. Agorwyd chwaral Gorsedda tua 1855, oedd yn para am 10 mlynedd, nid mwy, chwaral Bwlch Ddwy Elor, Prince of Wales, o'r 70au tan y 80au. Mae'n amlwg trwy gweld y tymenydd yn Prince of Wales nad oedd ei oes yn hir o gwbl. Ond oherwydd y ffaith nad oedd technoleg newydd yn dod i mewn, maen nhw di aros fel textbook mwy na ddau o systema o weithio chwaral
daeth manager i Brint o Wales o chwarel y Penrhyn, gafodd y check-out gyn chwarel Penrhyn, ddweud y gwir, a cyfo nath codi y melyn twabs bychan sydd yn y chwarel, sy'n dwy'n patrwm un o melynau chwarel y Penrhyn. So mae'n ddangos dipyn o drosglwyddiad technoleg o fewn Cymru rhwng un ardal chwarelyddol a'r llall. Hefyd, erbyn canol y befarif ganrif 15, oedd yna arian mawr i'w wneud allan o chwarelu Gwynedd. Oedd chwarel y Penrhyn a chwarel de Norwig yn ei antarth, oedd Ffestiniog yn ei gogoniant, oedd pobl yn gweld gweithiannau bychan mewn llefydd eraill, cymoedd unig fath a Cwm Stradlyn a Cwm Pennant, ac yn dechrau meddwl, allwn ni wneud arian allan o hein. Wel, yn anffodus, nad oedd cyflwr y gweithian yn ddigon dda i wneud hynny, ond nad oedd stopio buddsodwyr mawr o Loegr yn dod i mewn. Cwmni o bobl oedd yn ymwneud â reilffyrdd Lloegr yn Gorsedda, a chancers iawn, swn i'n deud, yn chwarel Bwlch y Ddwy Elor, oedd yn ail enwi hon yn chwarel Prince of Wales, oherwydd priodas y tywysog Iorwerth y Saithfed a'r hogan o Denmark, ond oedd Prince and Princess of Wales yn hot news ar y pryd. Ond yn anffodus i'w chwarelwyr lleol nad oedd unrhyw chwarel yn y cylch yn wneud arian. Ond maen nhw wedi gadael tystiolaeth difyr o sut oedd pobl yn gweithio a sut oedd pobl yn gobeithio wneud arian. Pentra Treforys, enghraifft, resi o dau mewn cae unig yn Cwm Stradlyn, nad oedd modd tyfu tatws yna, dim byd fel yna, oedd yn pobl yn gorau byw yna. A weithiau dwi'n meddwl, hogia drwg oedd y ffrinanlla daeth i Treforys. Pob hwnna oedd yn barod i ddiodda be oedd y manager yn gofyn iddyn nhw wneud mewn chwareli gwahanol yn llefydd eraill. O'na gyfle iddyn nhw dod i Gwm Pennant ac i Gwm Stradlyn, ennill buwiolaeth am nifer o flynyddoedd, ond cyn bo hir, oedd y chwareli yn cael ei cael lawr a dyna diwedd y gân yn Cwm Pennant a Cwm Stradlyn. Wel, diolch Dafydd am ateb y cwestiwn am pam y mae'r ddwy chwarel digon di sôn amdanyn nhw o bwysigrwydd hanesyddol. Mae'n od i feddwl mae oherwydd iddyn nhw fethu, ond wrth gwrs trwy fethu chathen nhw mi datblygu yn hwyrach. Gath y datblygiadau gwreiddiol i mi disodli gan rhyw dechnolega newydd yn y trywydd y ganrif a mlaen i'r 20eg ganrif wedyn. Wel, mae yna dipyn wrth gwrs dal i weld yna, dan y reswm arall am eu cadw nhw. Ydy'r olion sydd yn Cwm Stradlyn a Cwm Pennant yn gyfarwydd i chi'ch dau? Yndi, yn cael ei magu yn yr ardal ac wedyn yn byw yn Gandal Benmaen am ychydig. Mae bron o bod yn y canol rhwng y ddau le wedyn oedd y rwla lle sa'ch chi'n mynd am dro gwahanol yn ifanc. A digwydd bod, Melin yn Ysapandi dyna fo da? O'n i arfer chwarae mewn grŵp hip-hop o Porthmadog efo Aron Elias a Danny Piercy, dau o hogia port. Ac yn fanna nathon ni wneud beth sa'ch chi'n alw'n photoshoot gyntaf ni. O, tas o'n? Ie, mae'r lluniau di diflannu. Diolch byth erbyn wan, ond dwi'n cofio mynd yna a just meddwl, mae hwn fatha rhywbeth allan o fideo Led Zeppelin neu ryw record 70au prog rock. Mae'r adfeilion yna'n anhygoel. Mae bron o bod yn anodd credu na fel un llechi oeddi rywsyd. Mae'n teimlo fatha, dwi'n siŵr be, mae'n edrych fatha rhywbeth lot hyn a lot fwy epic. Gan ei atgofion da hwnna. A wedyn, yr adfeilion y tai, jyst rhywbeth. I ddweud y gwir, o'n i'm yn siŵr be oedden nhw. Dwi jyst yn cofio bod yna'n dro a gweld y rhes, mae'n meddwl, lle rhyfedd i gael stryd. Wel, be bynnag ddim stryd, ond rhes o dai, lle. Mae'n lle. Mae'n lle difyr, mae'n lle anhygoel fyny British yn sefyll na gweld yr bryniau mawr yma o amgylch chi ac yr briliant. Ewch yna.
Ie, wyt ti wedi bod na, Llio? Na fo, rioed, ond ni jyst yn dweud, mae o ochr arall i port i fi, felly, o'n i'n mynd tro cweit mor bell yna. O, na fo, wel, gobeithio bydd y disgrifiadau ma'n dy hydod i eisiau fynd draw, mae ynys y pandi, fel mae Del yn dweud, yn anhygol, rhyw lle 3 llawr mae'n edrych, fel rhyw fath o gadeirlan o beth bron a bod. A dwi'n ni'n beth sydd fwy anhygol i faint o'n i'r ffaith bod nhw wedi cynllunio lle mowr yma, oedd o mond ar waith am 10 mlynedd cyn i lle gael lawr. Mae'n debyg atho rhyw oes fer wedyn fel neuadd i'r gymuned cyn iddo cael ei etifeddu fel lle i photoshoots i gyn dyl ei ffrindiau lle. Ond na, mae'r pentra Treforys, hynny oedd nhw wedi cynllunio, oedd gynnu nhw syniadau mawr yn doedd. Mae rhywun yn edmygu uchelgais nhw, ond yn amlwg oedd nhw ddim digon o gerig yn dod allan o'r ddaear i gyfiawnhau y fath fentar, ac yn ben dim oedd y tai wedi adfeilio, mae'r melin ynys y pandi yn wag, a dim ond y dramffordd sydd ar ôl. Ac mae yna wal, ar un rhan o'r dramffordd, mae yna wal grom sydd yn fatha pwyso allan dros y trac mwyn amddiffyn y trac rhag y tomenydd enfawr uwch ben, ond wrth gwrs oedd y tomenydd byth mor enfawr fel ag i fygwth y trac. Ond dyna ddigon o sôn am y ddwy chwaral. Gadewch i ni droi yn ôl rwan at Porthmadog. Achos wrth gwrs mae'n bwysig i ni gofio wrth drafod yr etifeddiaeth chwarelyddol, wrth drafod y diwydiant, nid chwareli yn unig sydd gyda ni dan sylw, ond hefyd system y cludiant fel y dramffordd oedd yn cario llechi lawr o Gorsedda a Prince of Wales i Port, ac wrth gwrs y porthladdodd oedd yn allforio y cynnyrch i bedwar ban byd fel yn achos Porthmadog. Wel, dyma Dafydd Gwyn yn ei ôl i roi chydig o hanes Port i ni. Mae yna gymaint o borthladdoedd bychan ar hyd arfordir Cymru, ond yn y marn ni, Porthmadog ydy un o'r mwyaf diddorol. Nad oedd dim byd yna, wrth gwrs, cyn dyfodiad William Alexander Maddox i'r cylch, wellianwr mawr o Boston, Lincolnshire, oedd yn gobeithio newid y tirwyn yn gyfan gwbl o gwmpas i dŷ yn Rhemadog. Oedd yn fethdawr yn y diwedd, ond nath o symud gwely yr afon Glaslyn i greu trwy damwain porthladd newydd. Erbyn tua 1826, oedd llechi o Ffestiniog yn cael ei allforio trwy Porthmadog. O fewn y 10 mlynedd nesaf, gosodwyd rheilffordd sydd o'r chwaral i'r porthladd, a dechreuodd pentra bychan Ynys y Tywyn, Porthmadog ymhellach, tyfu o gwmpas y porthladd. Hefyd, wrth gwrs, oedd yn ganolfan i bobl oedd yn adeiladu llonga bychan, schooners oedd yn mynd yn lythrenol i bedwar ban y byd. Dwi wrth y modd efo straeon am forwyr Porthmadog yn llefydd fatha Pernambuco yn cael gwasanaeth bora dydd Sul ar ei llong bach. So, pawb arall yn diodda hangover mawr ar ôl mynd ar y lush yn y bars yn noson cynt. Oedd Porthmadog yn dal i ddibynnu ar llongau hwylio tan y Rhyfel Byd Cyntaf, ond wrth gwrs yn 1914 eithon ni i'r rhyfela yn erbyn prif farchnad chwareli Ffestiniog. So dyna nid cweit diwedd y stori. O'na llong yn dod i Porthmadog 1946, ond hynny oedd diwedd stori hir o allforio llechi trwy Porthmadog. Wel, dyna flas cryno ar hanes Porthmadog yn fanna gyn Dr Dafydd Gwyn. Deith ei, faint o hanes Port a faint o hanes y chwaral oedd chi'ch dau yn cael estalwm yn yr ysgol lle oedd cael eich magu? Llio? Ie, dwi'n cofio mynd ar amball i drip ysgol lawr i Port. Nathon ni fynd i'r Amgueddfa Forwrol pan oedden ni'n iau. A dwi'n meddwl bod ni wedi cael un trip yn dringo Moel y Ges hefyd, sydd bach yn random, yn dod o Blaenau yn ganol mynyddoedd a mynd lawr i Port i ddringo mynydd. Ond na, oedd o'n berthynas eitha agos, achos wrth astudio am yr chwareli adra yn Blaenau a Llanfestiniog.
o rhaid i ni, wrth gwrs, ddysgu am sut oedd y llechi wedyn yn mynd allan i'r byd. Felly oedden ni yn dysgu bob dim am yr rheilffordd, ac oedd yn werthfawr iawn i fi. Mae'n tŷ ni'n bacio ar y rheilffordd, a pan ti'n edrych lawr y dyffryn, ti'n gallu gweld holl ffordd o Blaena lawr i Port. Felly oedd o mor bwysig i ni dysgu am y berthynas na. A wedyn, wrth gwrs, oedden ni'n cael addysg chydig bach llai ffurfiol wrth fynd i cob records, efo mam a dad, a jyst cael chydig bach mwy o addysgu sydd wedi bod chydig bach mwy streetwise. Dwi wastad wedi meddwl o bobl Port fel chydig bach mwy o townies na ni yn Blaena. So, oedden ni'n dysgu ffyrdd nhw wedyn. So, ie, drwy mywyd, dwi wedi cael lot o addysg dra gwahanol wrth fynd lawr i Porthmadog. Dyl? Wel, yn ddigon rhyfedd, dwi'n yn cofio gymaint o hynna o sôn am hanes Blaena o fewn beth ni'n dysgu yn Porthmadog, oherwydd oedd o i gyd wedi cael ei ganolbwyntio ar Maddox ac ar y cob, a wedyn wrth gwrs yr porthladd ei hun. Dwi'n gwybod pam y teimlo da ni'n cael rhywsyd yn cael ei magu oedd bod ni yn Port oedd dielwa erioed o'r cysylltiad rhwng y ddau dre. Do'n i'n mas mae hynna oherwydd twristiaeth dyddiau yma, bod allan mae Port, mae yna rhyw deimlad fel mae yna fwy o arian o fewn y dre, a dwi'n gwrs mae yna wir dyddiau yma. Ond oedd chdi wastad dan y syniad bod bobl Blaena oedd di gweithio yn y chwareli, di gweithio'n galad, a wedyn bobl Port oedd di manteisio hynna rhywsyd. Bellach na hynna, dwi wedi dysgu fwy ers gadael ysgol i ddeud y gwir gan un o'n ffrindiau Carwyn Jones, o Port Cym dy Bills neu y dyn gwyllt fel sa'n ein nabod o. Mae o'n yn ddiddori yn fawr yn y pwnc, ac dros ambell i beint, dyn ni'n cael hanesion yr llongau gwahanol, yr iflin neu'r llong bwding, dwi'n meddwl oedd yn cael ei nabod fel hwnna oedd yr morwyr eisiau fynd ar oherwydd oedd nhw'n cael bwyd da a pethau bach fel la. So, ie, dwi'n gwybod ella ddim i sy'n cofio'n iawn, ond dwi'n cofio clywed lot o sôn am y chwareli hunan yn ysgol blaw am ryw drip i Llechwedd. Diddorol bod y syniad yma bod cael ein hawdd oedd bobl Port, achos wrth gwrs oedd bywyd ar long yn gallu bod yn fwy peryglus hyd yn o'n gwaith mewn chwarel. Dwi'n meddwl mae'r cyfraddau marwolaeth ar longa yn waith hyd yn oed na mewn chwarel. Ond mae'r diddorol fel mae'r pethau yma gallu mynd yn angof mor sydyn. Be ni'n licio wrth allan yn Port, y ffaith yr cyfeiriad mae'r cei balast, y llonga'n gwllwng i balast ar ôl dod nôl llwyth arall o lechi. Mae fanna di lle mwy cosmopolitan yng Nghymru i gyd, achos mae cerrig di dod o fanna o bedwar ban byd yn ôl yma i Gymru. Wel, da ni'n sôn am y rhyngddibyniaeth rhwng y ddwy dre. Mae'r hanesydd Alan John Richards wedi mynd mor bell ac i ddeud bod Blaena a Port as mutually interdependent as Siamese twins. Wyt ti lluodd i cyfeirio yn sydyn at y berthynas rhwng y ddwy dre. Sut oedd hi pan o'ch chi'n tyfu fyny? Ie, o'n i adel yn siarad am hyn ar ddechrau'r prosiect. Un o'r pethau sy'n neud i fi feddwl am Blaena a Port ydy y cwffio. Oedd wastad yn digwydd rhwng hogio Blaena a hogio Port. To'n i beth yn gorau mewn rhan yna, o'n i'n cael get away efo fo, achos bod fi'n ferch. Ond mae yna wastad rhyw rivalry rhyfedd i bod oes, achos dwi'n meddwl rhwng Blaena a Port, sgyn ti ddim really tre seis arall. Ond wrth i chdi dyfu fyny wedyn, ti jyst yn dod yn ffrindiau ac yn sylwi, y tebycrwydd ydi o, dwi'n siŵr, rhyw home derby ydi o mwy na ddim byd. Mae wastad wedi fod yn berthynas agos iawn, ond bizar yn tyfu fyny bod ni'n ffrio gymaint, beth ti'n fawr del? Ie, na, dwi'n cytuno, y ffrio na ydi dechrau'r berthynas o bobl Blaena pryd ti'n Port a yr un fath yn Blaena siŵr o fod. Dwi'n ni'n hanesyddol, ond hefyd rhaid gofio yn ysgol pryd ti'n chwarae mewn unrhyw chwaraeon, Blaena ti eisiau giro, cos nhw ydy'r dre fwyaf agosach. Felly ella mae'n ychydig yn ymwneud o fanna hefyd, yr syniad o tafarndau a bobl yn mynd a dod a diwan nos yn y bus stop, o'na wastad ffrio,
Ond tyfu allan o hynna mae pawb i weld. Ac ti'n diweddu fyny'n ffrindiau efo bobl blaena trwy adag ta i fi rhai am profiadau gorau efo cerddor oedd chwarae am Blaenau Ffestiniog, chwarae efo'r bandiau efo Blaenau Anweledig, Estela ar y pryd. Oedd yna gyngerdd ar bod yna flynyddol, beth enw fod dod? Ond oedd BBC yn neud o bob ha yn y maes parcio reit yn ganol Blaenau. A dwi'n cofio chwarae tro gyntaf, a bod yn ofn, mynd, hogia port yn mynd i Blaenau, dwi'n gwybod sut ymatab gown ni, a gathon ni gymaint o ymatab anhygol. Dwi'n cofio deud ar y meicroffon, o'n i'n mynd disgwyl hyn, mynd yn wych, a gathon ni barti wedyn trwy'r nos, a wastad wedi cael croeso yn Blaenau. Dwi wedi gweithio yna, dwi wedi chwarae yna, mae'n just yn... Mae'n dre rywsyd sydd yn cael bad rep, ac diolch yn heiddi fo gwbl. Mae bobl Blaenau yn y clenia gawchi. Mae'n briliant. Wel, dyna ddeud mawr. Wel, hynny o ffrithiant creadigol yn gemdir, ffrithiant creadigol rhwng y ddwy dref yn gemdir i'r prosiect. Gai ofyn i chdi Llio, felly be yn uniongyrchol ddaru ysbrydoli y gerdd gen ti? Ia, wel, y syniad yma o allforio, dwi'n mynd hanesydd, dwi'n hyd yn oed efo diddordeb mawr mewn hanes yn anffodus, yn y licio sy'n gyda fi. Felly, o'n isio ryw adlewyrchu allforio'r llechi efo pobl yn gadael y trefi yma lle. Felly, achos dwi'n meddwl mae Del di sôn am hyn o'n, ond mae yna debygrwydd yn Blaenau a Port, dwi'n meddwl, lle pan ti'n deud bod chdi o Blaenau neu Port, mae bobl yn meddwl bod o'n le rough weithiau, neu yn le ddim mor llewyrchus ag oedd o unwaith, neu dwi'n yn gwybod, mae yna rhyw edrych lawr dy drwy'n, dwi'n meddwl weithiau ar Blaenau a Port. Felly, o'n eisiau rhyw fath o adlewyrchu'r profiad yna, o bod yn ifanc, yn tyfu fyny, eisiau gadael, a rhyw atseinio wedyn y profiad o fod yn ifanc ac eisiau ffoi i'r môr, a'r freuddwyd fawr yma o fynd i ffwr ar fwrdd llong. Ond wedyn wastad yn teimlo bod yr llefydd yma'n tynnu chdi nôl, ac wrth i ti dyfu fyny, ti'n ffeindio rhyw werthfawrogiad mawr am dy dre a dy gartra, lle ella bod chdi ddim di profi fel pan oedd ti'n iau, ond mae yna wastad rhywbeth wedyn yn dydynnu di nôl. Lle dyna o'n isio rhyw fath o bortreadu yn y gerdd. A hynny'n deimlad oesol am hynny, ynddo, achos wyt ti'n mynd â ni o oes y llona hwylio i oes y jet ski o fewn y gerdd, yn dwyt? Ia, rhyw fath o, dwi'n teimlo fel y llechi weithiau, jyst fod dwi'n cael ynghario i ffwrdd, ond wastad eisiau dod nôl, a wrth gwrs mae'r gyfwng tai ail 2 yn mynd ymlaen ar y funud sy'n rhywbeth mawr yn ardal Port, dim gymaint yn Blaenau, ond unrhyw ardal wrth y môr, mae o'n argyfwng yn ei hun, dydy, felly gwrthgyferbynnu syna, oedd ti'n glwad estalwm efo'r sŵn y jet ski sydd wedi cymryd i leo bellach. A falle, a ddim wastad y bobl leol sy'n gwneud y syna yma ddim mwy nag tro fatha pwy adra sy'n gallu fforddio jet ski, ond no. Wel, Dyl, oedd yna rhywbeth yn benodol nath y enyn ymateb gynnwch chi, neu'r cyfanwaith? Dwi'n meddwl, o'n i licio yr disgrifiadau y syna yn amlwg gan fod creu darn o waith clywedol o. Felly, o'n i gallu cymryd cues o'r gerdd, yn amlwg, sŵn y tren, o'n i gallu cymryd recordiad o tren bach, ddim tren bach, tren stimiog, a defnyddio hwnna fel curiad o fewn y trac. Ond o ran y geiriau, ni'n teimlo oedd o'n cychwyn chydig bach yn, ddim downbeat, ond mae Llio'n sôn am trymder y llechi yn pwyso arno ni, ac o'n eisiau rhyw fath o gyfleu hynna o fewn y gerddoriaeth, y trymder yma. Ond yn ara bach wrth i'r gerdd fynd ymlaen, mae'r pwysigrwydd wedyn o'r hanes ac y positifrwydd yn dechrau disgrifio drwad. Ac i fynd yn ôl i'r cysylltiad Port o Blaenau, mae'r syniad yma hogia Blaenau yn mynd trwy Port yn chwarae i music boom boom, fel sy'n ni'n galw fo. O'n i'n awyddus iawn i gael hynna fewn i'r trac, a felly
erbyn diwedd y gan lle mae'r goleini'n dechrau disgleirio, o'n i'n teimlo, dwi'n newid tôn y gerdd i fod yn chydig bach fwy modern a electronic. So mae wedi bod reit, dim hawdd, oedd o'n gerdd oedd yn fenthyg i hun i gerddoriaeth yn hawdd iawn. A Llio, ti wedi cael rhyw sneak preview ohoni? Wyt ti'n hapus efo'r dehongliad o'r geiriau? Do, ges i blas bach o'n i heddiw yma, dwi wrth y modd efo i. Dwi'n meddwl, dwi wedi trio gwneud y gerdd yn eitha prysur a rhythmic, a mae Del di rili adlewyrchu hynna yn y sŵn y tren, sydd jyst yn gyson tu ôl i'r geiriau. A fel mae'n deud, yn troi o'n fwy modern wedyn. Mae'n rili cool. Dwi'n edrych mlaen i bobl eraill glwad o. Wel, gyda hynny o ragamadrodd, beth am i ni gyd gael cyfle i glwad y trac a hefyd gweld fideo ohoni. Granda nasti, dagfe glywi sŵn y mwg a'r traciau, yr arteri sy'n cario cerig o siambrau fy nghalon i flaenau fy modiau, i'r harbwr, i'r dŵr oedd ar ei anterf yn cludo 116,000 o dinelli o lechi i'r byd. Nawr mae'r cychod yn fyd, ond mae'r jetskis yn dal i rwnian fel cacwn y coed. Awn am dro, awn ar droed i gesail y wlad, ble mae'r tonau neu'n goglais ac mae chwys yn casglu ar foliau dynion canol oed. Be ni llais i o werthu fy hun, be nes i golli, dwi'n teimlo fel mod i dan 116,000 o dinelli. Gwerthu llechi, gwerthu ffosfad, gwerthu penfras hallt fesul llwyth, gwerthu peint yn y sportsman, gwerthu papur newydd i un o hoelion 8 y dre, gwerthu'r holl le, gwerthu tai, gwerthu'r pentre nes bod borth y gest yn wag tan yr ha, gwerthu chips a hufen ia i achub yr economi leol, gwerthu cerdyn post efo llun o be oedd y dre unwaith, gwerthu gwaith, gwerthu fy hun, be ni llais i o werthu fy hun, be nes i golli. Mae'r dre ma dan 116,000 o dinelli. Dringa foel y gest i gael dihangfa o'r dorf, a steddaf ar y copa gyferbyn a bachgen sydd prin yn ddyn a aeth i'r môr, a gwylia fef yn edrych i lawr ar ei gartref, ar ei olygfa olaf un cyn gadael yr harbwr a gwneud enw iddo'i hun ar fwr llong, a dwi yma heddiw oherwydd pob saif, a phob un ar oedd o bwyth mewn hwyl a chodi mas, a phob gof, a phob un a galedodd groen ei law ar y cob. Be ni llais i o werthu fy hun, be nes i golli, ac maen nhw werth mwy na 116,000 o dinelli. Dyn oethaf, a sefyll yn y môr sydd mor oer fy mod i'n colli fy llais, ac mae'r tonnau yn goglais fy nghyseiliau ac yn gadael llinellau o halen ar fy nghroen. Ceisiaf sychu yn yr hael ar awel, dwi'n teimlo fel penfras hallt ar y tywod, a dwi'n clywed fy ngwaed yn pwffian o siambrau fy nghalon i niwyrniau fy modiau. 116,000 o dinelli. 116,000 o dinelli. Mae'r hael yn creu traciau rheilffordd yr holl ffordd o'r harbwr i'r gorwel ac yn ôl. Dwi'n sefyll ar domen o 116,000 o dinelli. Wel, yn gobeithio ddylech chi fwynhau hynny gymaint ac yn neis na. Mi fydd y trac bydd y gyfle i glywed y trac eto ar Radio Cymru cyn bo hir ac i weld y fideo ar ysbrydol.
Yn y cyflwyniad nesaf, nos yfory, Blaen a Ffestiniog, fydd gynnon ni dan sylw, a Guy Toms fydd yn ymuno â ni i sôn am ei waith gomisiwn ynta i'r prosiect yma. Ond hyn yma, ar Noson Port, gai ddirwyn pethau i ben drwy ddiolch y galon i Llio a Dyl am ei gwaith ac am gadw cwmni i mi hyn yma ac a datgan rhywfaint o gefndir y gerdd i ni gyd. Diolch hefyd i'n noddwyr ni, Cyngor Sir Gwynedd, y Cronfa Dreftadaeth y Loteri, Llenyddiaeth Cymru, Amgueddfa Cymru a Bardd Cenedlaethol Cymru. Ond y fwy na dim, diolch i chitha am wrando ac am wylio. Nos dawch.